Tere, mina olen Jaanus Ringmäe. Ja mina olen Veiko Arumäe. Me räägime edasi sellest, et me oleme uued loodud. Nüüd see, et me oleme uueks looduks tehtud, see väga oluliselt mõjutab seda ka, kes me oleme ja ka mis positsioon meil on. Ja täna räägimegi just sellest sinu positsioonist ja ka kindlasti tegelikult mingis mõttes ka meelevallast. Nüüd Rooma kirja 5. peatüki 17. salm ütleb niimoodi. Sest kui ühe inimese pattu langemise tõttu surm on valitsenud selle ühe läbi, kui palju enam peavad need, kes saavad armu ja õiguse anni täiuse valitsema elus selle ühe Jeesuse Kristuse läbi. Nüüd, mulle meeldib ka laindud tõlge toob mõningaid mahlakamaid, väga olulisi elemente siin veel välja. Ta ütleb niimoodi, sest kui ühe inimese üleastumise, eksimuse, süüteo tõttu valitses surm selle ühe kaudu, kui palju enam valitsevad elus kuningatena need, kes võtavad vastu Jumala ülevoolava armu, teenimatu soosingu ja õigmeks mõistmise anni, mis seab nad õigesse seisusesse tema ees ühe ainsa inimese Jeesuse Kristuse messia võitu kaudu. Nüüd, mulle meeldib see, mis ta siin ütleb. Ta ütleb, et me peame valitsema. Nüüd vaata vahel mõni ütleb, mis asju, me peame ju hästi alandlikud olema. Nüüd alandlikkus ei tähenda iseenda maha tegemist, vaid see tähendab väga palju seda, et me mõistame ka seda, mis positsioonis me oleme. Ehk siis see on tegelikult, me oleme alandlikud Jumala sõnale. Kui me oleme alandlikud, siis vastavalt selle me ütleme, Jumal, sina ütlesid, ma pean valitsema, ma olen alandlik ja ma otsustan valitseda. Nüüd see on tegelikult tõeline alandlikkus ja vahest inimesed üritavad ennast nagu öeldakse maha teha ja väljendada seda, et see on nagu alandlikkus. Nüüd aga siin kõlab selline sõna nagu peavad. Siin ei ole mitte, et võivad või kui nad soovivad, vaid ta ütleb, et peavad. Me näeme, et kristlastel on antud positsioon, mida nad peavad kasutama. Ja ta räägib tegelikult ühe inimese pattu langemisest. Nüüd see, kui sa uurid seda ka kontekstis, siis sa saad aru, tegelikult tegemist on Aadamaga. Aadam langes pattu ja ta kaotas sellega oma meelevalla ja positsiooni siin maa peal, mis Jumal oli talle andnud tegelikult. Jumal oli pannud teda ka valitsema kogu selle maa üle. Ja see tähendas ka vaimses mõttes valitsemist ja selle haldamist. Ja nüüd, kui ta langeb pattu, siis ta kaotab selle meelevalla ja kaotab ka selle valitseva positsiooni. Ja nüüd ta ütleb, et meie, kes me oleme Kristuses Jeesuses, meie peame tagasi selle võtma. Ja meie peame kristlastena valitsema. Ja ta kasutab veel siin ka seda sõna, meie uus tõlge kasutab ka seda sõna kuningatena. Ja. Nüüd mõni ütleb, me hakkame ennast kuningaks nimetama. On keegi, kes on kuningate kuningas ja Piibel räägib meile ka Peetruse kirjas, et me oleme kuningad ja me räägib ka, et me oleme preestrid. Ja et meil on kutsutud kuningana valitsema. Nüüd, mismoodi üks kuningas valitses omal ajal ja tänasel päeval võib-olla meil nii-öelda sellisel kujul enam kuningaid küll ei ole, aga tema oli seal trooni peal ja ta oli istumas seal trooni peal ja tema andis siis välja seadusi, mis iganes käske, midagi peab tegema niimoodi ja ta lihtsalt kuulutas selle välja ja seda tehti. Nüüd see ongi tegelikult see sama situatsioon, kus meie peame ka valitsema ja meie valitsemine toimub just meie suusõnade kaudu. Nüüd see on väga oluline, mida me ütleme, sest et kui me räägime kogu aeg, meil elu on vilets ja alati olen haige ja kunagi mul ei jagu midagi, siis me oleme andnud kuningana käsklused välja. Jah, täpselt. Ja need on väga negatiivsed käsklused ja see ei ole see, mis Jumala sõna ütleb. Jumala sõna ütleb, et Jeesus on kandnud meie haigused ja tõved ja me peame andma käskluse välja. Kui kuskil on ilmunud välja tõbi, mingisugune haigus, mingi probleem, siis meie anname käskluse ja käsime tal lahkuda, sest see ei ole see, mis kuulub meile, sest Kristuses kuulub meile tervis. Nüüd, see on see, milleks me oleme kutsutud. Nüüd ma loen 2. Korintlastele 5:17, see üks meie põhikirja kohti, mis me siin oleme lugenud. Ta ütleb, niisiis, kui keegi on Kristuses, siis ta on uus loodu. Vana on möödunud, vaata, uus on tekkinud. Nüüd Jumal on meid loonud uueks, ta ei ole meid remontinud, ta ei ole meid nii-öelda kinni plasterdanud või taolist, vaid ta on täiesti uueks meid teinud. Nüüd meie süda on saanud täiesti uueks, meie sisemine inimene on saanud uueks, nüüd meie meeled on vaja uuendada ja meie ihu on vaja talitseda. See on see, millega Piibel tegeleb ka teistes kirjakohtes. Nüüd ma loen veel Efesaste kirja 1. peatükist. Siis me näeme, Paulus palub
selle koguduse eest, 1. Korintlastele siis, Efeslastele 1:17. Ja ta palub sükest asja, et meie Issanda Jeesuse Kristuse Jumal, auisa teile annaks tarkuse ja ilmutuse vaimu tema tunnetamises ja valgustaks teie südame silmad, et te teaksite, mis lootus see on, milleks ta teid on kutsunud. Me näeme siin siis, et ta tahab esiteks, et me teaksime, mis on see lootus, milleks me on kutsutud. Ja siis ta ütleb, ja mis on tema pärand ja au rikkus pühade sees. Niisiis, Jumal tahab, et me teaksime ka, mis on see pärand, mis meil kuulub. Ja siis ta ütleb, et tema ülemäära suur vägi meie suhtes, kes usume tema jõutugevuse mõjul. Mõned tõlked ütlevad ka meie sees. Millega ta on olnud mõju Kristuses, kui ta tema surnust üles äratas ja pani istuma oma paremale käele taevas. Kõrgel üle kõige valitsuse ja võimu ja väe ja ülemuse ning üle iga nime, mida nimetatakse mitte ainult selles, vaid ka tulevases maailmas. Ja asetas kõik tema jalge alla ja pani tema kõigi asjade üle peaks kogudusele, kes on tema ihu, selle täius, kes kõik kõigest täidab. Nüüd me näeme, mõni ütleb, et see on selge, Jeesus on pandud ka tõesti üle kõige valitsuse ja võimu ja väe ja pandud sinna taevasse olukorda ja pandud sinna istuma sellesse positsiooni. Aga siin on üks väga oluline fraas ja ta ütleb, et ta pandi tema kogudusele peaks. Ja siis ta ütleb ja asetas siis Jeesuse jalge alla kõik. Nüüd, kui me vaatame ühe inimese ihu, pea on siin ja jalad on seal. Ja kus on ihu? Kogu see kupatus nii-öelda koos on ihu. Nüüd, kui midagi on jalgade alla pandud, siis kas ta on ihu jalgade all ka? Täpselt samamoodi. Nüüd, kui meie oleme ihu, siis järelikult ka meid on pandud ühes Kristusega istuma sinna taevalikku olukorda. Ja meie jalga alla on samuti pandud siis, mida ta ütleb siin siis, kõik valitsused, võimud ja väed ja ülemused. Nüüd ta räägib tegelikult kurjadest vaimudest, kõigis nendes erinevates tasemetes, mis tal on siis. Ja siis ta ütleb ühe huvitava asja veel lisaks siia. Ja üle iga nime. Nüüd see on väga oluline fraas tegelikult selle juures siin. Mis ta tähendab üle iga nime? Igal asjal meie ümber on nimi. Kui me räägime näiteks haigustest, siis haigustel on nimi. Isegi kui sa täpselt ei tea, mis ta nimi, siis ta võib olla lihtsalt valu, ta võib olla mingisugune probleem, ebamugavus, kuidas iganes sa seda väljendad, ikkagi tällel asjal on mingisugune nimi. Ja meid on pandud üle selle. See tähendab seda, et meil on meelevald ja kui meil räägitakse valitsemisest, siis ka seesama üle iga nime, sinna alla kuuluvad ka erinevad asjad, mille üle meid on pandud valitsema. Ja meie ülesanne on käskida nendel kaduda. Ja nagu kuningas anda käsklus, sellel ei ole õigus olla siin, sellega ma ei nõustu, see peab siit lahkuma ja mõni ütleb, see on kuidagi väga arrogantne, see on see, mis moodi me peame tegema ja me vaatame pärast ka, kuidas Jeesus seda tegi tegelikult. Ja rääkides edasi taevalikust olukorrast, ütleb Efeslaste 2. peatükis salm 4, et aga Jumal, kes rikas on halastusest, oma suure armastuse pärast, millega teid on armastanud, kuigi me olime surnud üleastumistes, on meid ühes Kristusega teinud elavaks, armust olete õndsaks saanud ja on meid ühes temaga. Jälle see sõna ühes temaga üles äratanud ja ühes temaga asetanud istuma taevalikku olukorda Kristuses Jeesuses. Nüüd selle taevaliku positsiooniga, nagu just sai mainitud, ka kaasneb meil meelevald. Ja Vanas testamendis on üks huvitav näide, kus kohe see Eelia, küll ta ei olnud Uue Testamendi ajal, nagu meil on positsioon Jumala ees, aga ta väljendab huvitavat asja. 1. kuningate 17 ütleb nõnda, et tispelane Eelia Gileadi tispest ütles Ahabile, tõesti, nii tõesti, kui Jehova Iisraeli Jumal elab, kelle ees ma seisan, neil aastal ei ole kastet ega vihma muidu kui minu sõna peale. See on huvitav asi, ta tegelikult räägib see positsioonist, mis tal oli Jumala ees, mis tal oli. Ja ta ütleb välja, et ta ei tee seda niisama, et ma ei saa niisama seda öelda, aga ma seisan või mul on positsioon Jumala ees. Nüüd Uues testamendis, kui palju enam meil on positsioon, mitte lihtsalt Jumala ees, me oleme lausa temaga positsioonis. Ja siin me näeme, et Eelia praktiseeris oma meelevalda antud hetkel, kasutades oma suud. Ja Jakobuse 5
1:17 tegelikult on kirjutatud kogudusele ja nüüd ta toob uuesti Jakobus selle mõtte peale inimesed tagasi ja ta ütleb alguses rääkides, et kuulge väliselt koguduse rahvas, me oleme samasugused, täpselt samasugune liha ja veri nagu oli Eelia ja nüüd ta mainib sellest, et selles positsioonis olles ta tegi midagi ja ta ütleb, et ta palus kangesti, et ei sajaks vihma ja 3 aastat ja 6 kuud ei sadanud vihma maa peale, tema palus jälle ja taevas andis vihma ja maa kandis vilja. Nii et me näeme, et tegelikult meile see ei sõltu sellest, milline me väliselt oleme, vaid see sõltub sellest vaimulikust positsioonist, mis meil on Jumala ees. Ja kui me hüüame Jumala poole või me palume kas enda elu pärast, oma pere pärast, töökoha pärast, oma riigi pärast, siis Jumal kuuleb meid ja meil on seaduslik alus selleks, et ta kuuleks meid ja me võime alati pöörduda tema poole ja paluda Isa poole Jeesuse nimel ja vastavalt Jumala sõnale ta vastab meile. Mattuse 28, salm 18 ütleb, et ja Jeesus tuli nende juurde ja rääkis nendega ning ütles, minule on antud kõik meelevald taevas ja maa peal. Nii et meil on õigus usu läbi kasutada seda meelevalde ja me ei saa seda teha oma mõistusega. Me ei pruugi mõistusega aru saada oma positsioonist, aga nagu me ennem kuulsime, apostel Paulus palus, et me saaksime ilmutuse ja kui meil on ilmutus sellest, siis me usu läbi hakkame praktiseerima seda meelevalda ja Hebra 11:33 räägib, mida nad tegid usu läbi ja ütleb nõnda, kes usu läbi võitsid ära kuningriigid. Siis me ütleme, et usu läbi viisid täide õiguse, said kätte tõotused, sulgesid lõukoerte lõuad, kustutasid tuleväe, pääsesid ära mõõgatõrje eest, said nõtruses tugevaks, said vägevaks sõjas, ajasid pakku võõraste sõjahulgad ja nad tegid neid erinevaid asju usu läbi. Samamoodi me praktiseerime seda positsiooni, mis meil on või kasutame neid õiguseid, mis meil on Kristuses ja seda meelevalda, mille Jumal on meile andnud, me teeme seda kõike usu läbi. Amen. Nüüd meil on vaja teada tegelikult ka, kui me räägime meelevallast ja sellest positsioonist, siis ka me puutume väga palju kokku just ka kuradiga. Ja. Nüüd, mis tähendab puutume kokku, mõni ütleb, et kas sa näed teda kogu aeg või midagi taolist. Ei, ma ei mõtle seda. Piibel räägib, Jeesus ütleb, et tema on tulnud, et meil oleks elu ja kurat on tulnud varastama, tapma ja hukkama. Ja. Ta nimetab siis teda vargaks. Ja me näeme 3 siis asja. Varastamist, tapmist ja hukkamist või nagu mõnetelgi ütlevad ka hävitamist. Nüüd need 3 ala räägivad sellest, kui me midagi sellist näeme, siis selle taga on kurat. Ja nüüd see ongi sama, et kui me nüüd näeme seda, siis me peame aru saama, et meil on meelevald ja ka vastutus selle asja üle võtta meelevald. Eriti kui see puutub just ka meie isiklikku elu. Ja Kolosslastele 2:9 ütleb niimoodi, sest temas elab kõik Jumala olemise täius ihulikult ja te olete täidetud temas, kes on iga valitsuse ja võimu pea. Ja temast te olete ka ümberlõikamisega, mida ei toimetatud kätega, vaid lihaliku ihu ära heitmise teel, Kristuse ümberlõikamisega. Kui teid ühes temaga maha maeti ristimises, millest teid üles äratati usu läbi, mis on tegev Jumala väes, kes tema surnust üles äratas. Ka teid, kes olite surnud üleastumises ja oma ümber lõikamata lihas, on ta ühes temaga teinud elavaks, andes meile andeks kõik üleastumises. Kui ta kustutas meie kohta käiva võlakirja ühes selle sätetega, see oli meie vastu ja selle ta kõrvaldas seda risti külge naelutades. Ta riisus ülestelt ja võimudelt relvalt ning tegi nad avaliku pilke alusteks, võidutsedes nende üle Kristuses. Nüüd see on see, mis me peame aru saama. Nüüd ta räägib meist siin selle asja sees kogu aeg. Ta ei ütle seda, et Jeesusel võttis ülemustelt ja võimult relvad ja temal on meelevald. Ei, ta räägib sellest, et meie oleme Kristuses. Me oleme selles positsioonis, meile on meie patud andeks antud, me oleme õigeks tehtud ja nüüd ta ütleb selle sees, et ta riisus ülemustelt ja võimudelt relvad. Vahest mõni ütleb, kurat tegi seda ja kurat tegi toda ja mis iganes. Tal on relvad võetud ära. Tema vägi on ja tema varustus kui selline on läinud. Nüüd, mis ta ainus on jäänud järgi, millest me näeme Piiblis, see on tema valed. See, mis ta räägib nii-öelda.
et see on see, mis me peame aru saama, need on need, millele me peame vastu seisma. Ütleb ja tegi nad avaliku pilke alusteks, võidutses nende üle Kristuses. Nüüd see tegelikult see võrdpilt räägib ühest asjast, mis oli tol ajal levinud, ütleme, kui keegi käis kellegiga sõdimas ja võitis selle mingisuguse lahingu või sõja ja sai sealt ka, ütleme, vangi võtta, siis sageli, kui nad said ka vangi nende kas millegi juhi või lausa kuninga, siis nendele oli praktika see, et nad tõid selle kuninga elusalt kaasa vangina ja alandasid teda. Ja. Sageli isegi kuni selle tasemeni, kus ta oli alasti siis mingisugustes ahelates ja teda toodi mingisuguse ronkaegevus rahva keskelt läbi. Ja see oli nagu selline alandamine. Ja see on tegelikult analoogne pilt just ka, et ta riisus ülemustelt ja võimudelt relvad ja tegi nad avaliku pilke alusteks. Seda just näidates seda, et ta on, nagu öeldakse, ilma relvadeta, ilma igasuguse meelevallata ja ta on, nagu öeldakse, avalikult pilgatav, selles mõttes, et ta ei ole midagi väärt ja temal ei ole väge, tal on ainult valed. Ja see on asi, millest me peame kristlasena aru saama. Me peame kasutama meelevalda, ära tabama selle, kus kurat on tegutsemas ja mitte laskma tal ennast, enda elu ja ka enda lähedasi hävitada või rikkuda meie elu. Ja vahel mõned inimesed, kui nad kuulevad sõna kurat või seda teemat, kuidagi viisi nagu tõmbavad tagasi või hakkavad kartma, selline hirmus silmad tulevad pähe, aga me ei pea kartma teda. Jumala sõna ütleb 1. Johannese 4:4, et teie lapsukesed olete Jumalast ja olete nad ära võitnud. Miks? Sest suurem on see, kes on teie sees, kui see, kes on maailmas. Nii et tänu Jumalale ei tähenda, mida me kohtame oma elus või mis meie elus on. Me lihtsalt peame vaatama selle peale, kes on meie sees. Ja Rooma 8:11 ütleb, et aga kui selle vaim, kes Jeesus on surnust üles äratanud, teis elab, siis tema, kes Kristuse surnust üles äratas, teeb ka teie surelikud ihud elavaks oma vaimu läbi, kes teis elab. See on üks kirjakoht, mida ma tegelikult küllaltki sagedasti tunnistan enda kohta. Või tänan Jumal, et Jumal, ma tänan sind. See sama vaim, kes äratas Jeesus surnust üles, ta elab minu sees, ta ei pikuta, ta ei ole tegevuseta, ta on väga elab minu sees ja ta teeb midagi minuga, ta teeb minu ihuga midagi, ta värskendab minu ihu, ta toob nii-öelda nooruslikkust teisele minu ihus ja aitab, et see ihu võiks täielikult funktsioneerida ja hästi toimida ja hoiab mind haigustest vabana ja hoiab mind nii-öelda rõhumistest ja raskustest vabana. Ja Johannese 14:27 Jeesus ütles, rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. Üks teine tõlge isegi viitab, et ma jätan teile kingituse. Nagu kingitus, et ma tõin sulle siia ilusa kingituse. Jõulud on lähedal meil varsti, inimesed ootavad siin kingitusi. Jeesus tõi ka meile kingituse ja see ütles, mis asi see on tema rahu. Ja ta ütleb, oma rahu ma annan teile, mina ei anna teile nõnda nagu maailm annab, teie süda ärgu ehmugu ja ärgu mingu araks. Nii et me võime teada, et tema rahu, Jeesuse rahu, keset tormi, kui ta oli, ta võis rahulikult magada. Seepärast, ja me näeme tegelikult, et Peetrus, kui ta on vanglas, vangistatud ja ütleb seal valvurite vahel, see mees magab. Sügavasti magab. Kuidas saab inimene magada sellises olukorras, kui ta teab, et tema üle seal võib-olla homme otsustatakse midagi halba, eks ta, ja võib-olla ta ei oleks elavate kirjas, aga see mees teab, kõik on korras. Ja Jumala rahu valitseb, see rahu, mis oli tema sees, see lihtsalt valitseb selles olukorras. Ja mulle meeldib see näide selles suhtes väga, et me võime teada, et Jumala armastus on alati meie sees. Suurem kui see ärevus meie ümber või Jumala armastus meie sees on suurem kui viha või pilked, mis meie vastu tuleks. See suurem on meie sees. Nüüd, meil on seaduslik õigus. Jumal andis meile seadusliku õiguse kuradile vastu seista. Jakobuse 4:6 ütleb nõnda, aga ta annab veel suuremat armu, sellepärast kiri ütleb, Jumal paneb suurelistele vastu, aga alandlikele ta annab armu. Siis alistuge Jumalale, seiske vastu kuradile, siis ta põgeneb teie juurest. Nüüd esimene asi on see, et me peame alistuma. Piibel räägib Mattuse 8. peatükis salm 5, seal on üks mees, kes tegelikult tahab oma sulase jaoks tervist saada Jeesuse käest. Ja ta ütleb midagi huvitavat Jeesusele, minagi olen mees valitsuse all.
ja see mees sai aru, et kui ta oli valitsuse all, kui ta oli alistunud sellele autoriteedile, niipea kui ta rääkima hakkas, asjad hakkasid liikuma ja ta ütles, ma ütlen ühele, mine, teisele tule ja ta tuleb. Jeesus imetles seda usku, vaatas, vau, see mees on millelegi pihta saanud. Väga tore mees, tubli mees, eks. Ja samamoodi meie elus, kui me oleme alistunud Jumalale, tema autoriteedi alla ja tegelikult ma tooks isegi ühe näite või ütleks ka, et koguduse autoriteedile, sest inimene on määratud olema osas kogudusest. Amen. Et kui ma olen inimestega rääkinud tänava peal evangeeliumi kuulutades, siis mõned ütlevad, oi, ma olen omaette. Aga ma ütlesin, sul on vaja omade juurde tulla, sul on vaja seda kohta, kus kohas sa oled osa Jumala töös, kus kohas Jumal saab sind kujundada ja selles kohas on sul meelevald, sa võid hakata rääkima. Nii et olles alistunud, me võime seista kuradile vastu ja piibel ütleb, ta peab kaduma, sest tal ei ole mitte mingit õigust enam vastu meile seista, sest meil on seaduslik alus ja me oleme alistunud, me oleme tegelikult Jumala meelevalla all ja ta peab lihtsalt lahkuma meie eludest. Amen. Nüüd siin on üks oluline element ka just vaata vahel ka kristlased isegi paluvad, et Jumal, sina tegele kuradiga ja ajada kurat minu elust minema ja ma palun, et kurat võiks kaduda ja mitte seda teha enam. Ja nüüd me peame vaatama, mida piibel ütleb. 1. Peetruse 5:6 ütleb, siis alanduge Jumala vägeva käe alla, et ta teid ülendaks omal ajal. Jällegi see räägib alistumisest. Heitke kõik oma mure tema peale, sest tema peab hoolt teie eest. Olge kained, valvake, sest teie vastane kurat käib ümber nagu mööriga lõukoer, otsides, keda neelata. Tema vastu seiske kindlad usus ning teadke, et teie vendadel maailmas tuleb neid samu kannatusi täielikult kanda. Nüüd, kui ma rõhutamiseks isegi sõnastaksin seda niimoodi, tema vastu teie seiske kindlad usus, siis see ei oleks kuidagi meelevaldne. Sest me näeme, see on see, mis ta kirjutab ja ta ütleb, et ta ei ütle, et paluge, et Jumal ajaks kuradi minema. Ei, ta ütleb, et teie seiske vastu. Me näeme seda, et kuidas see vastutus on pandud meile. Nüüd, siin on vaja ka praktilist arusaamist, mis tähendab seiske vastu. Nüüd, vastu seismine tähendab mitte nõustumist. Mismoodi see siis välja näeb? Ütleme, see on konkreetselt see, et nagu, kuidas kuradi käest nii-öelda informatsioon meile koha tuleb. See on see, et meil võivad tulla mingisugused mõtted, lihtsalt mingisugused juhuslikud mõtted, mis iganes, ja me hakkame vaatama, et mis asi see on. Nüüd, kui me saame aru, see ei ole Jumala sõnaga kooskõlas, siis ilmselgelt ka kurat on selle asja taga. Ja nüüd me seisame vastu, me rääkisime sellest ka valitsemisest, on see, et me ütleme välja, mida Jumala sõna ütleb. Jeesus ütles ka, kui kurat tuli temale kiusatusi pakkuma, nüüd vahest inimesed mõtlevad, mismoodi see välja nägi siis. Ma ei usu teda, et Jeesus nägi teda nagu mingisuguses nägemuses kuradit. Ei, tal tulid ka samamoodi mõtted. Ja ta oli kuradi kiusataja ju 40 päeva, ma saame aru, et need pidevalt teda pommitati nende mõtetega. Ja ta ütles, kirjutatud on. Nüüd küsimus ei ole see, et me peame seda fraasi kordlema, kirjutatud on, vaid me peame teadma, mis on kirjutatud. Et Jumala sõna ütleb nii. Ja see on see, millega me seisame vastu. Ja näeb seda, et me ei nõustu ja kurat astub minema mingil hetkel. Ja ta astus ka Jeesuse juurest minema, kui ta oli neid erinevaid kiusatusi talle pakkunud ja ta ütles, kirjutatud on ja kurat lahkus. Ja see ongi sama viis, kuidas meie seisame vastu kuradile. Ja nüüd ta ütleb ka, et kindlad usus, see läheb seda just usus, et see töötab, see annab tulemusi ja ta lahkub. See ei ole see, et me vaatame olukordi ja situatsioone, et kas läks paremaks. Ei, me ütlesime välja, kurat peab lahkuma ja me ütlesime välja, Jumala sõna ütleb nii, ma ei nõustu sellega ja selle asjaga on lõpetud. Kas väliselt me näeme kohe muutust, kas me näeme kohe lahendust, aga me oleme välja öelnud, me oleme andnud käskluse. Ja seesama kuningana, seesama positsioon. Nüüd, meil on üks teine kirjakoht, mis räägib tegelikult sarnasest asjast. Efesastele 4. peatükk ja 26. salm ütleb niimoodi, vihastuge, aga ärge tehke pattu, ärge laske päeva looja minna oma vihastuse üle ja ärge andke maad kuradile. Nüüd ta ütleb, et vihastuge, aga ärge tehke pattu. Nüüd, kas vihastumine on vale? Ei ole vale.
või läheb selles mõttes, et on teatud situatsioonid, kus see võib juhtuda ja vahetevahel see võib üle parda ka muidugi olla, aga sellegipoolest ta ütleb, et ärge tehke pattu, siis ütleb, ärge laske päeva looja minna oma vihastuse üle. Tähendab seda, et kui nüüd tekivad mingisugused konfliktsed situatsioonid, siis näiteks inimesed, kes on just abielus, peaksid selle peale mõtlema, et nagu öeldakse, me peaksime selles päevas selle asja korda seadma. Ja vahest inimesed jätavad mingisuguseid asju vinduma päevadeks, vahest isegi kuudeks, vahest mõned isegi lausa nädalateks ja isegi mõned isegi lausa aastateks. Ja tegelikult see puudutab ka kristlaste omavahelisi suhteid. Me peame oma asjad korda seadma. Ja näiteks, kui meil on piiblis juttu näiteks leiva murdmisest, siis ta räägib ka sellest, et me katsume oma südamed läbi. Ja see ei ole mitte see koht, kus me nagu peame otsima, et nagu äkki ma olen pattus ja äkki ma olen seda teist kolmandat. See ei ole see küsimus. Kui meil on midagi korrast ära ka patuga, siis me peame sellega korda seadma. Aga see räägib just kontekstis kristlaste omavahelistest suhetest. Et nagu öeldakse, kuidas on meie suhted ja suhtumised kaaskristlastesse. Et me seaksime need asjad korda. Ja siis, kui me oleme seadnud need asjad korda, siis me võtaksime sellest leiva murdmisest osa. Nüüd, aga lähme tagasi Siiamäe juurde, just ütleb, et ärge laske siis päeva looja minna oma vihastuse üle. See siis räägib seda, et asjad tuleks selles päevas korda seada. Nii et võib-olla mõni inimene vaatabki mind praegu ja sul on mingisugused konfliktid ja asjad õhus. Sea need asjad korda. Sest tänases päevas helista inimesele, räägi asjad lahti armastuses, anna andeks, lepi ära. Ja nüüd, kui see asi on korda seatud, siis mis asi see on tegelikult? See on jällegi alistumine Jumalale. Ja siis ta ütleb, ja ärge andke maad kuradile. Nüüd Lainut tõlge tõlgib selle viimase fraasi väga huvitavalt. Ütleb, ärge andke kuradile ruumi ega jalge alust, ärge jätke talle võimalust. Mulle meeldib, see on päris huvitavalt öeldud. Esiteks, et ärge andke talle ruumi. Ja jällegi rõhuasetus on meie. Jumal ei tee seda meie eest. Mis tähendab, mismoodi me anname ruumi või jalge alust, see tähendab seda, et kurat pakub välja mingisuguseid mõtteid, ideid või tuleb mingisuguste probleemide asjadega. Ja me lihtsalt ütleme, et mis mina saan teha, eks kõigile juhtuvad sellised asjad ja vahest isegi inimesed haigustega teevad nii. Sügisene periood ja ikka külmetub ja ikka juhtub see. See on sinu valiku küsimus. Kui sina annad ruumi kuradile, siis tema kasutab võimalust. Nüüd, kui sa täna võib-olla oled selles kohas, siis iva on sellest, me peame võtma selle positsiooni. Ma ei nõustu sellele, ma ei kirjuta sellele alla. See on vahest see, et ma ei tea, kui tuleb sul keegi, kuller toob sulle paki ja sa avastad seda, aga mina pole tellinud sellist asja. Ja see on mingisugune veider asjandus, ma ei võta seda vastu. Ma ei kirjuta sinna alla, unustage ära, minge minema sellega pakiga. Ja see ongi sama asi tegelikult, kui kurat tuleb sulle pakkuma erinevaid asju, ma ei võta seda, ma ei anna talle ruumi, mitte mingisugust jalgealust ega jätta talle isegi võimalust. Ja see on jällegi meie kui kristlaste meelevalda anda. Et mul on üks laul, mida ma ei salli, ma olen seda alatihti koguduses maininud, inimesed nagu hakkavad muigama kohe selle peale. Ja inimesed laulavad seda sünnipäevadel, ei me ette tea, mis elu meil tuua võib. Ja kõlab võib-olla väga ilusti ja toredasti ja rahvaliku lauluna ja mis iganes, aga tegelikult see on väga rumal laul. Vabandage väljendustega, millest see räägib, sellest on see, et kõik lihtsalt tuleb ja juhtub ja mis iganes. Meil on vastutus valitseda, meil on vaja positsioonis seista, meil on vaja mitte kuradile maad anda. See on see, et tuleb see, mis Jumal plaanib. See on see, mis meie otsustame välja ütelda, see on see, mis sünnib ja tuleb. Ja see on sama, me oleme kutsutud kristlasena valitsema elus ühe Jeesuse Kristuse läbi ja kuningatena valitsema. Ja see on see positsioon, mille kristlased peavad sisse võtma. Et me ei lase lihtsalt elul endast üle sõita, et me ei lase lihtsalt probleemidele endast üle sõita. Ja ma tahan selle ka iga ühe südame peale panna. Ka sina kristlasena, kui sa oled lasknud olukordadele, probleemidele endast üle sõita, lasknud kuradile oma elus hävitada ja lammutada, võta oma positsioon sisse. Sa oled kuningas. Sa oled kutsutud valitsema oma elus, sa oled kutsutud paika panema asju ja mitte laskma kuradil tegutseda ja hävitada.